Ya llegaron mis carnalitos, mis valedores. Eternamente los famosos Yankees. Ya llegó mi carnal el Chelelo. El famoso Papas el Picuy. Ya llegó mi carnal Humberto. Sí, señor. Ya llegaron las cámaras de Santa Cruz TV. Sí, señor. Esta noche los sonidos del sabor. Esta noche para el hermosa Lili. Ya llegó la banda de Chimalhuacán. Mi carnalito Angelito. Santa Cruz Sonido TV. Allí siempre con la calidad que lo distingue. Bien. Sonido gitano. Oye, qué sabroso. Estos se llaman los sonidos del sabor. Ya llegan los grifos 13, todos los pachecos 13, locos forever, todos los perros locos, a huevo. Todos mis carnales los infieles 13. Ya llega el famoso Keki forever, ejidos de Loma de Malacota, allí siempre con fiel. Oye los amores. Vamos a bailar San Pablito Chihuahua. Sobre el escuadrón. Y ahí con todo el escuadrón de la muerte. Producción de Sluxy. Y ahí llegó el famoso Macario. Mi carnal Cris. Irra. Esta noche que se haga bien perrón. A huevo. Oye, Gordice. Sobre mi chamaco el muñeco. Que conquista Yanni. Yanni Barrera. Esta noche y siempre. Hay con Sonido Zaragoza desde Tocuila, Texcoco. Y ahí con mi gente de Tocuilita la Bella. Póngale sabor y dice. Dice porque ya llegamos esta noche a las cámaras de la zona norte. Santa Cruz Sonido TV. Allí siempre que los hermanos Moreno Barroco. Sonido gitano. Súper mi carnalito Nildo. Esta noche organización guadalupana. Ya llegó la gente de Chimalhuacán. ¿Cómo los extrañamos? Esta noche organización Unidos por la Calle. Vamos allá. Organización Unidos por la Calle. Esta noche mis chamacos, mis valedores. Sobre mi canal el famoso muñeco. Estos se llaman los sonidos del sabor. Oye, qué sabroso. Soy gitanero de puro corazón.